بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Musiɓɓe tedduɓe, haray ko min Souleymane Diallo, immorde Fula Friends of South Australia. Haray men hiwrike on on fow, men landike si tanaa woo alaa ton, menen ga tanaa woo alaa gaaɗe. Awa haray menen kadi hannde himen naati ka suudu men ga, fii yo en humpondir battane oo suumayee ɗoo. Haray mawduu men on hannde, ko faalaɗen yewtugol fii mun on, ko fii ɗee balɗe luttuɗe ɗoo, fii oo suumayee ɗoo. Haray ko adii kon en inni alhamdulillahi rabbil aalamiin, ko Alla hawrindini en e nduu lewru suumayeeru ɗoo. Fii honɗun? Hiɗen anndi jannguɓe men ɓen anndintinii en wonndema e nder hitaande nden fop, e nder hitaande nden fop, haray lewru ɓurndu moƴƴude baraaji ndun ko lewru suumayee. Nduu lewru ndu Alla hawrindini en ɗoo. Haray ɗen torii Alla yo Alla jaɓan en ko wonɗen juulude kon e ko wonɗen hoorude kon. Haray non kadi e nder nduu lewru suumayeeru ɗoo, haray kadi jannguɓe men ɓen no anndintini en wonndema balɗe 10 sakkitiiɗe ɗen, haray ko ɗen ɗon kadi ɓuri baraaji moƴƴuɗi tawti ɗeya balɗe feƴƴuɗe. Fii honɗun? Ɓayru ɗee balɗe 10 sakkitiiɗe ɗoo, no woodi ɗon jemma gooto mo Allah subhanahu wa ta'ala daali ka Qur'aana mun, baada a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, laylatul qadri khayrun min alfi shahar. Jemma gooto no woodi, si Allah hawrindinii on e on jemma ɗon, Allah jaabanike en du'aa'uuji e ko korka e ko hooruɗen kon e ko toriɗen mo kon. Haray no wa'i wano rewuɗo Allah, baraaji rewuɗo Allah e nder jemmaaji 1000. Yo Allah tawnu en e ɓen yimɓe. On jemma ɗon non, jannguɓe men ɓen no anndintini en wonndema no waawi wonugol e nder jemmaaji joyi. Ɗin jemmaaji joyi ko ɲande 21, maa 23, maa 25, 27 e 29. Jooni haray ko en ɓurtu wakkilagol fii heɓugol on jemma ɗon. Ɓayru en yi'ii on ɗon jemma tun, laylatul qadri khayrun min alfi shahar. E nder ɗon kadi ɗee jemmaaji joyi ɗoo, ɓurɓe ɓen inni ko en ɓurtu wattangol yiila jemma e ɲande 26 no weetude 27 on. Ɓayru on ɗon jemma, ɓurɓe ɓen inni kadi haray Laylatul Qadri tawete on ɗon, yo Allah tawnu en e on ɗon quoi. E biro men Aisha, Aisha geɗal Muhammad, geɗal Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɲande goo ɓe lanndino Nulaaɗo, ɓe inni, "Ya Rasulallah, si mi lan felliti wondema hannde ko Laylatul Qadri, mi hendike jemma on, haray lan felliti hannde ko jemma on, hannde ko Laylatul Qadri. Haray ko honɗum mi du'a janngugol, ko honɗum mi du'a toragol Allah?" Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tindinani en neene men Aisha piiji buy. Kono e nder kon ko ɓe tindini ɓe, du'aawu ɓurɗo arugol en e jannguɓe men ɓen ko ɓe maaki kon ko oo du'aawu ɗoo. Wondema Nulaaɗo Muhammad inni yo neene men Aisha yo ɓe maaku, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Woɓɓe inni, "Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna." Ɗum ko faandi, Allahumma ko an Allah. Innaka an afuwwun ko a yaafotooɗo. Tuhibbul afwa, hiɗa yiɗi non kadi yaafagol. Si goɗɗo lanndike ma, torike ma, inni ya yaafo mo, hiɗa yiɗi yaafagol on tigi. Fa'fu anna, haray men torike ma, ya Allah, yo Allah yo a yaafo men. Awa oo mawduu yaafagol ɗoo non, mi faala tun feɲɲinangol en ɗoo seeɗa nii. Fii honɗun? Ɓayru ko ɓuri kon, hino piiji ɗi annduɗen en bonnii hakkundeeji men ɗin e Allah, ɗin ɗo hiɗen waawi fewtugol mo, toroɗen mo. Ɓayru Allah tigiri no daali ka deftere mun, baada a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. "Ud'uni astajib lakum." Toree lan min mi jaabanto on. Si en lanndike mo yaafuyee, Allah yaafoto en. Kono ɗoo yo en lanndaade Allah on yaafuyee, Honno non kadi piiji ɗi annduɗen ɗin en bonni hakkundeeji men ɗin quoi? Tentinii ka nder cuuɗi men, fuɗɗoroɗen ka nder cuuɗi men, ɓayru a haɓidii woo mo wonduɗaa e nder suudu wooturu. A haɓidataa nii tun goɗɗo ka yaasi. Fuɗɗoɗen ka nder cuuɗi men, ɓiɓɓe men, e ɓeynguuliiji men, moddiɓɓe men, ɓe haɓuduɗen e mun. Haray ko en fuɗɗo ka cuuɗi men, lanndoɗen fii yo ɓe yaafo en, enen kadi yaafoɗen ɓen ɗon tawo. Si en iwii ɗon non, yahen non ka community men. Ndaaren si tawii no woodi mo haɓuduɗen e mun, lanndoɗen mo yaafuya. Hiɗon anndi fii honɗun? Ñannde goo Nulaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hari ɓe ƴawde mimbar on fii waɗugol khutba maɓɓe on. Ɓe towni koyngal maɓɓe aranal ngal, ɓe inni, "Allahumma amin." Ɓe towni ɗiɗaɓal ngal, ɓe inni, "Allahumma amin." Ɓe towni tataɓal ngal, ɓe inni, "Allahumma amin." On tuma ɓe gayni khutba maɓɓe on, ɓe jippi ka mimbar. Ɓayru ɓe jippike, sahaabaaɓe ɓe lanndii ɓe, ɓe inni, "Ya Rasulallah, anta rafa'tal mimbar fil khutwatil ula qulta amin, wa thaniya qulta amin, wa thalitha qulta amin. Fa madha amanta?" Ɓe inni, "Nulaaɗo, men yi'i hannde fee no ƴawaynoɗaa mimbar on. Ka ƴawgol arano a inni amin, ka ɗiɗaɓal a inni amin, ka tataɓal a inni amin. Ko honɗum wonnoɗaa innude amina fii mun?" Ko honɗum Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam inni ɓe? Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam maaki, "Atani Jibril, Jibril aruno fee no mi ƴawayno mimbar on, fa qala li, ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, khaba wa khasira raghma anfu." O inni no woodi perduɓe, perduɓe, you know, ɓe annduɗaa wondema ɓen ɗon ɓe perdi. Ko homɓe woni ɓen? E nder ɓen, o yewti fii yimɓe tato, ko ɗum Nulaaɗo innani amin. Ko hombo woni ɓen? Hiɗen faala non yewtugol fii arano on tigiri. Ɗiya ɗiɗi luttuɗi no gasa ɗin ɗon en yewtoyay fii ɗin ɗon ñande goo. Nulaaɗo inni, "Man adrakahu shahru Ramadan," on mo Alla hawrindini lewru suumayye, "fa lam yaghfira lahu," haray Alla yaafaaki mo. Alla hawrindina mo lewru suumayye, haa suumayyeeru ndun maaya, Alla ronka yaafagol mo. Honno ɗum waawi wonirgol? Himo hoorude. Ko honno ɗum waawi wonirgol? Ko ɓayru, si tawii hiɗa faalaa yo Alla yaafo ma, an kadi hiɗa duwaa yaafagol ɓe bonnuɗaa ɓen. An kadi hiɗa duwaa lanndagol yaafuyee ɓe bonnuɗaa ɓen. An kadi bonnuɓe ma ɓen yaafoɗaa ɓen ɗon. Ko non waawataa heɓugol yaafuyee e juuɗe Alla. Yo Alla waɗu en tawa haray hiɗen tawaa e ɓen ɗon. Ko ɗum Nulaaɗo inni, aamiin. Ɓeya ɗiɗo ɓen ɗon en lintoto ɓe tun woni, kono en artoyay kadi ñande goo yewten fii maɓɓe. O inni, "Wa man adrakahu walidayhi," mo ɓen kadi mo Alla tawni ɓe e ngurndan mawɓe maɓɓe. Tawa hiɓe wuuri, fee no mawɓe maɓɓe wuuri, ɓe ronka dankagol mawɓe maɓɓe. Hiɗen anndi ko mawɗo ma yanganto ma, Alla non jonne on feere an kadi dankagol ɓe, ronka dankagol ɓe. O inni, Alla wata tawnu en e ɓen ɗon yimɓe, Nulaaɗo maaki, Allahumma amin. Tataɓe ɓen ko man dhukira indahu falam yusalli alayka. Ko on nanuɗo innde ma nden no jante, o ronka juulugol e ma, o nana innde ma nden no inne Muhammad, o ronka innugol sallallahu alayhi wa sallam. Kono yewten fii arana ɓen, man adrakahu shahru Ramadan, Alla hawrindini en e ndu lewru. Ko faalaɗen, ko etotoɗen, ko yo en waɗu ko du'aɗen waɗuɗon, waɗugol kon, yo Alla yaafo en. Si a yi'i du'aawu mo Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam janni neene men Aisha on ko, "Allahumma innaka afuwun," Alla ko a yaafotooɗo. "Tuhibbul afwa," hiɗa yiɗi yaafagol, "fa'fu anna," yaafo men. Ko ɓayru yaafagol, ko ɗum ɗon woni fuɗɗorde nden tawo. Wondugol e yimɓe, a waawataa wondugol e yimɓe si on waawataa yaafondirgol. Ko a yaafo bonnuɗo ma, an kadi yaafoɗaa ɓe bonnuɗaa, lanndoɗaa yaafuyee fii ɓe bonnuɗaa ɓen kadi. Ɓayru no woniri woo, a tawa no woodi ton bonnuɓe ma, an kadi ɓe bonnuɗaa. Yo Alla waɗu nduu ɗoo lewru ɗoo yo ndu lannude hara en yaafondiri. Fii on yaafuyee non, Alla no wowli fii oo yaafuyee ka nder Qur'aana mun nokkeeli buy non. En waawataa lintugol ɗi ɗoo fow ɓayre en maraa on tan. Kono ilan faalaa tun janngangol en ɗoo aayeeje ɗiɗi pet. E nder Suuratu Nuur, aaya 22. Ko honɗun Allah subhanahu wa ta'ala daali ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. "Wal ya'fu وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. وليعفوا, yaafee. Alla no yamirde en yo en yaafo. وليصفحوا, moƴƴinen kadi. Haray naa yaafagol tun kadi, moƴƴinen kadi hakkundeeji men. Alla no daalude, "ألا تحبون," en yiɗaa enen, enen bani Aadama, haray en yiɗaa enen, "أن يغفر الله," no Alla yaaforo en, enen en yiɗaa yo Alla yaafo en. Eɗen yiɗi yo Alla yaafo en, kono enen en faalaaka yaafagol bonnuɓe en ɓen. Bani Aadama, ɗun ɗon waawataa marsirgol non. Si ɗen faalaa yo Alla yaafo en, enen kadi en yaafodo bonnuɓe en ɓen, yaafoɗen kadi, lanndoɗen kadi yaafuyee ɓe bonnuɗen ɓen. والله, ko en anndu, الله غفور, ko o yaafotooɗo, رحيم, yurmuɗo kadi. Kanko Alla o siforike wondema ko o yaafotooɗo. Ko honɗun enen bani Aadama inneten en waawataa, ko honɗun goɗɗo waawi waɗugol ma e oo aduna ko innataa yaafotaako mo? Alla kañun o inni o yaafoto ma. Ko honɗun bani Aadama waawi waɗugol ko an a yaafotaako mo? Jooni non, si en inni enen en yaafotaako, pellet, en inni oo ɗoo ko bonni en kon en waawataa yaafagol. Ko en anndu to Alla kadi no daali ka nder Qur'aan, e nder Suuratu Shuura, aaya 40, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وجزاء سيئة سيئة مثلها. Ko yo en anndu joddi bonnuɗo ko yeru kon ko bonni ɗon, ko ɗun ɗon woni joddi makko ndin. Ɗun ko faandi, si a inni an a yaafotaako, ko goonga a hettay hakkee maa on. Kono on hakkee mo hettataa ko yeru ko on tigi bonnu maa kon, ko yeru ɗun ɗon kadi hettataa. Si a yaafike ɗon, no ɓuri. Ɓayri ko ɗun waɗi Alla daraaki ka aaya ɗon, o continue. Alla daali, "فمن عفا," on yaafiiɗo non, "وأصلح," o moƴƴintini, "فأجره," anndu joddi on ɗon ndin, "على الله," no juuɗe Alla. "إنه," anndu no Allah, "لا يحب الظالمين," Alla non yiɗaa tooñoowo. So haray enen ko yo en yaafo fii honɗun? Ɓayru haray ko enen jogii joddi, haray Alla no joganii en joddi men ndin. Haray ɗun ɗon no ɓuri joddi bonnuɗo ma on, ɓayru ko yeru ko bonnu maa kon ko ndin ɗon joddi heɓata. Enen hiɗen duwaa yaafagol. Si en ndaari Nulaaɗo men Muhammad صلى الله عليه وسلم, hiɗen anndi سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. Ɓayru Nulaaɗo tampinaama Makka. Ɓe yaltuno kamɓe e sahaabaaɓe maɓɓe, ɓe yahi nokkuure inneteende Taif. Si on tigi yahii Makka, hiɗon anndi Taif woɗɗaa Makka fota. Ɓayru fen ɗo laawi ɗin no moƴƴi, si a doginii ko wano leere gooto. You know? No wayi tun wano kilo 80 e ko fawi seeɗa. Woɗɗaa haa ton. Nulaaɗo yahi Taif, kanko e sahaabaaɓe makko ɓen. Ko honɗun yimɓe Taif waɗi? Ɓe immini feetuɓe maɓɓe ɓen yo raɗo Nulaaɗo Muhammad صلى الله عليه وسلم. Ɓe jentaaki Nulaaɗo, ɓe faalaaka nanugol ko Nulaaɗo woni maakude. Nulaaɗo lanndaaki ɓe fii jawdi, lanndaaki ɓe fii laamu, ko lanndii ɓe ko أن يؤمنوا بأنه لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Ɓe immini feetuɓe maɓɓe ɓen. Nanee de ɗoo. جاء جبريل الأمين يستأذنه أن يطبق عليهم الجبلين. Jibril ari ka Nulaaɗo Muhammad صلى الله عليه وسلم lanndagol Nulaaɗo. Nulaaɗo, a accay mi ƴetta ɗee pelle ɗoo ɗiɗi? Si ɗa anndi Taif, Taif ko e hakkunde pelle Taif woni. Jibril inni, accu mi ƴetta ɗee pelle, mi muncita ɓee ɗoo, ɓe jannga, ɓe annda wondema, you know, an e haalaaji ɗi wonɗaa wowlude ɗin, ko wonɗaa accude ɓe inna kon Alla no ɓuri ɗii sanamuuji ɗi ɓe woni rewude. Accu mi ƴetta ɗee pelle ɗoo, mi muncita ɓe. Kono nanee de Nulaaɗo Muhammad صلى الله عليه وسلم, ko honɗun ɓe maaki? لا يا أخي. Ko ɓe inni ko waɗugol du'aawu fii yimɓe Taif. Goɗɗo immina feetuɓe ɓen, you know, yo ɓe ar, ɓe raɗo ma. Nden ñande kadi ɓe barminno Nulaaɗo Muhammad صلى الله عليه وسلم Taif. Nulaaɗo ƴetti linsere nden waɗi ko ɓe barmi ɗon fii wata ƴiiƴan maɓɓe ɗan sintu e nder Taif, fii tun wata Alla, na yo Alla halku ndin leydi ɗon. Ɓe inni wata taw ƴiiƴan an sinta e ndee saare ɗoo. Ko honɗun Nulaaɗo du'anii ɓe? O inni, "اللهم اهد قومي," Alla, mi torike ma, fewnana en ɓee yimɓe an. "إنهم," anndu ɓee ɗoo, "لا يعلمون," ɓe anndaa. Arju, hilan tori ma kadi, an yukhrija Allahu, Allah yaltinana e maɓɓe, min aslabihim, e keeci maɓɓe, ɗum ko faandi Allah okkoraɓe zurriya, man ya'budu Allaha, ɓen rewayɓe Allah, wahdahu, kanko tun, wala yushrik, haray ɓe shirkanaari Allah shay'an, hay e gooto. Hannde si a yahii Taif, a yii Taif no labira. Taif no anndira hannde a City of Roses. Ko ton yimɓe ɓen fow yahata during summer on. Leydi labaani fii o du'aaw ɗoo. Hannde Allah okkori nden saare ɗon ɓiɓɓe ɓe annduɗaa ɓen ɗon ɓe fow hannde ko rewooɓe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rewooɓe Allah e jokkuɓe Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hay Makka ko Nulaaɗo jibinaa ɗon, eɗen anndi ko honɗum ɓe feƴƴini ɗon kadi. Ɓe yaltinano Makka ɗon tigiri, ɓe inni ko bee ɓe yalta. Ɓe faalano warugol ɓe ɗon, ɓe yaltini ɓe Makka, ɓe fenini ɓe, ɓe piiridi e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ghazwat Badr wa Uhud wal Khandaq. Ñande Allah udditani ɓe Makka yawmul Fatah. Nden ñande ɓayru Nulaaɗo e sahaabaaɓe ɓen ɓe artii Makka. Hannde kadi ko kamɓe jogii doole ɗen, yimɓe Makka hannde kadi jogaaki doole ɗen. Ko honɗum Nulaaɗo inni yimɓe Makka ɓen? Nulaaɗo lanndii ɓe, "Maadha tazunnuuna anni faa'ilun bikum?" Ko honɗum sikkuɗon hannde mi waɗay on? Hannde de Nulaaɗo ko kamɓe jogii doole ɗen, mo ɓe faalanoo warugol on, mo ɓe feninnoo on, mo ɓe piiridi e mun on e nder Ghazwat Badr, e Ghazwat Uhud, e Ghazwat Khandaq, you know, mo ɓe lorri on, hannde on no lanndaade ɓe, ko honɗum jooni faalaɗon yo min yo mi waɗu on? Ko honɗum ɓe inni? Hiɗon anndi tun foolaaɗo ka, yette baaɓe ɓen, ko ɓe inni ko khayr. Men anndi ko waɗoton, ko ko moƴƴi waɗataa men. Ɓe inni, "An ko a akhun karimun wabnu akhin karim." An ko a ɓiɗɗo moƴƴuɗo e iwɗo kadi geɗal moƴƴungal. Hiɗon anndi tun foolaaɗo haalaaji ɗi o waawi. Nden ñande si Nulaaɗo no faalanoo yottagol, Nulaaɗo no waawnoo, kono Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waɗaari ɗum. Ko honɗum Nulaaɗo inni? Nulaaɗo maaki, "Idhabu fa antumul tulaqa." Yahee, hannde on fow on accitaama. Hay gooto e mon alaa ka nanngeede, alaa ka waɗeede maccanyaaku, on fow on accitaama. Yahee waɗee piiji bonɗi. Ko sifa ɗii ɗoo piiji janngeten e nder siiratu Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Si Nulaaɗo goɗɗo faalaaɗo warugol mo, kamɓe ɓe accanii on ɗon, ko honɗum goɗɗo waɗu maa ko an a waawataa accangol on tigi? Yo Alla waɗu haray oo ɗoo suumayee lannaari, en heɓaari yaafuyee mo faalaɗen juuɗe Alla on. Yo Alla hawrindin en Laylatul Qadri, kono e on Laylatul Qadri ko Alla hawrindina, yo Alla taw haray ko en yaafaaɓe. Haray enen kadi hiɗen yaafi bonnuɓe en ɓen, haray bonnuɓe enen kadi hiɗen lanndii yaafuyee ɓe bonnuɗen ɓen. No mi inniri non, haray si tawii no woodi huunde wootere ko faalaɗen ƴettugol e hannde e kaa haala ɗoo, ko en yaw fuɗɗoroɗen ka cuuɗi men. Si no woodi ton ɓe haɓuduɗen e mun, fuɗɗoroɗen e ɓen ɗon, toroɗen ɓe yaafuyee, ɓiɓɓe men ɓen, ɓeynguuli men ɗin. Si en iwii ɗon, yahen ka community men, lanndoɗen e community men on yo ɓe accan en si tawii no woodi ton ko bonnuɗen ɓe. Enen kadi yaafoɗen ɓe, accanen ɓe. Fii honɗun? Ɓayri ko ɗun ɗon Alla yamiri en. Alla on daali fii ka deftere makko, fii suurati Nuur, "Wal ya'fu wal yasfahu, alaa tuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum, wallaahu ghafuurun rahiim." Yo Alla waɗu haray hiɗen tawa ɓe Alla yaafotoo ɓe yawmal qiyaama. Hara en hattii ɗoo hannde, hara on jaaraama jentagol, haray men salminii on fow. Haray si no woodi ton ko men falji, haray faljere nden ko immorde e an. Haray men torii karamokooɓe men ɓen yo ɓe wallito en, ɓe sellintina en faljereeje ɗe men faljiri ton ɗen. Wa aakhiru da'waana anil hamdulillahi rabbil aalamiin.